Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo semuanya, kembali lagi di channel kami ya. Nah, saya ucapkan terima kasih untuk kalian semua telah menonton video kali ini. Dan semoga yang menonton video kali ini selalu diberi kesehatan dan kelancaran rezeki tentunya. Di video kali ini saya akan sedikit berbagi tips ya tentang manfaat kapulaga ini. Nah, kapulaga ini berkhasiat untuk mengobati asam lambung, batuk, dan juga menghilangkan bau mulut. Nah, sebelum lanjut, saya ingatkan kembali untuk kalian semua untuk tekan tombol subscribe yang berada di bawah video ini dan aktifkan loncengnya sehingga terlihat berdering agar kalianlah yang pertama kali tahu tentang video terbaru dari kami. Nah, yuk lanjut saja. Nah, ini kapulaga merupakan rempah-rempah ya. Nah, jadi ini memiliki aroma yang sangat wangi. Nah, jadi ini sangatlah baik untuk kesehatan Anda, terutama yang namanya mengobati batuk, mengobati mah atau asam lambung ya, dan juga menghilangkan bau mulut. Nah, jadi ini hanya diambil bagian dalamnya saja ya. Nah, kita kupas seperti ini. Nah, sekali racik ini biasanya membutuhkan sekitar 5-7 butir kapulaga. Nah, kemudian kalian bisa membuka bagian luarnya ini ya. Nah, ini bagian dalamnya berwarna hitam. Nah, kapulaga ini memiliki aroma yang sangat wangi seperti daun mint. Nah, jadi ini akan saya jadikan suatu teh. Nah, kemudian setelah mengupasnya, nah, untuk kalian bisa langsung merebusnya. Nah, jadi ini seperti ini ya hasilnya. Nah, yuk kita rebus. Nah, sebelum merebusnya alangkah baiknya dicuci terlebih dahulu. Nah, jadi kalian bisa menghaluskannya ya juga ya. Nah, yuk kita masuk tahap selanjutnya saja. Lalu langkah selanjutnya kita akan merebusnya terlebih dahulu ya dengan takaran air 1 gelas. Dan kemudian direbus hingga airnya mendidih saja. Nah, ini kapulaganya telah saya hancurkan ya. Nah, agar aroma yang terdapat pada kapulaga tersebut benar-benar keluar. Nah, yuk kita tunggu saja ya. Teh kapulaga tersebut telah kami rebus ya. Ini telah selesai. Nah, untuk kalian bisa meminum selagi hangat agar makin nikmat tentunya. Nah, jadi cukup diminum, yaitu bagi penderita batuk cukup diminum 1 gelas setiap harinya ya. Setiap pagi hingga batuk benar-benar sembuh total. Nah, jadi semuanya sama ya. Bagi penderita asam lambung juga 1 gelas. Dan kemudian bagi penderita bau mulut atau yang sedang memiliki bau mulut bisa meminumnya 1 gelas setiap harinya. Nah, jadi ini sangatlah baik ya. Nah, bisa diminum, dapat mengobati ketiga masalah penyakit tersebut. Nah, jadi setelah itu, setelah benar-benar sembuh, kalian bisa langsung bersyukur ya kepada Tuhan Yang Maha Esa karena telah disembuhkan dari penyakitnya. Nah, selain itu kalian bagi penderita bau mulut bisa rutin menjaga kesehatan mulut tentunya ya, dengan cara rajin-rajin menggosok gigi. Nah, dan bagi penderita asam lambung, saya sarankan untuk menjauhi makanan yang pedas dan juga kecut. Dan bagi yang sedang batuk juga ya, nah jadi jauhi juga makanan yang dilarang memicu batuk tersebut kambuh. Nah, mungkin sampai di sini video kali ini. Untuk para subscriber yang saya hormati, jangan lupa bagikanlah video kali ini kepada keluarga Anda, teman-teman Anda, kerabat Anda, dan orang-orang terdekat Anda ya. Bagi penderita batuk, asam lambung, dan juga bau mulut.
Salam sehat selalu ya untuk keluarga Anda di rumah. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.